Meraba, ürmetli teleseyirciler! Saba şerfiñiz mubarek olsun! Tatlı sözü insanlarda tek müsbet, lezetli ve hoş duyğularını doğura. Şu aqta bizge Baldan tatlı, ağızından bal tamlay ve Tatlı yuqu kibi turğun ibareleri tasdıqlap kelmekte. Ömürimizdeki ilk aş da tatlıdır. Tatlılıqlar bu zemaneviy kişiniñ ayatında baş meselelerinden biridir, çünki olardan vazgeçmek pek qıyındır. Bu ya da diger tatlı aşlar künlük ratsionımızda mıtlaq mevcuttır. Bundan sebep biz da bayram sofralarımıznı yaraştırğan qurabiye, boynuz, pahlavalar aqqında bir şey aytmaymız. Misal içün, biz da şokoladnı aşap yetiştirmeymiz, amma onıñ terkibinde olğan şeker ise endi glükozağa çevirile ve birden küç ve keyfimiz köterilgenini duymağa başlaymız. Biohimiya ceetinden keyf aqqında laf eterken, aş vucudımızğa ne qadar qolay ve çoq küç berse, o qadar miyimiz de bu adiselerni daa güzelce serotonin ve dofamin, yani baht gormonları ile mukâfatlandırır. Sahara bıvayut dvuh vidov, skajom tak, naturalnıy, da, yestestvenno, v produktah nahodâşiyesâ, i dobavlennıy, promışlennıy sahara, to est eto sahar pesok, vot etot sahar rafinat, süda je otnositsa möd, varenye, vsö eto dobavlennıy v produktı sahara. Yestestvenno, nado eşö vvodit v privıçku, da, şto posle upotrebleniya sladkogo rebönok obâzatelno dolžen poçistit zubı. Nu i samoye, skajom, takoye nepriyatnoye i tâjoloye osложneniye etogo povedeniya, razvitiye ojireniya u detey, kotoroye privodit k razvitiyu saharnogo diabeta vtorogo tipa, kotoryy ranşe byl namnogo reje u detey vstreçalsâ, seyças po statistike zabolevayemost diabetom vtorogo tipa u detey vozrastayet. I plüs k etomu osложneniye so storony serdeçno-sosudistoy sistemy, da, tože sposobstvuet razvitiyu bolşoye upotrebleniye saharov. Tatlılıqlarnıñ fayda ve zararını qıyaslasaq, şu mahsulatlarda fayda ketirgen maddeler az olğanını köre bilemiz, faqat olar ep bir barlar. Tedqiqatlarğa köre, şokolad ve terkibinde şeker olğan başqa mahsulatlar bizge müsbet tesir ete bileler. Tatlı aşlar ise bizni canlandırıp, miyimizniñ işine yahşı tesir ete. Bazı bir tatlı yemeklerde ayrı hususiyetler mevcuttır. Misal içün, dondurma bizni mal aqlarınen, şokolad qan donumını, cevizli halva ise içeklerimizniñ işini normalleştirip, holesterinni kerekli seviyege ketire. Şunıñ içün qararını bilip, özüñizni tatlılıqlardan olğan zarardan qorçalamaq kereksiñiz. Keyfiñiz daima yerinde olsun! Körüşkence!